السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah. Alhamdulillah, syukur kito kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano Allah Subhanahu wa Taala masih memberi nyawo pado kito dan menggerakkan kito pado hari ni, buleh kito wak amal ibadat di rumoh Allah Subhanahu wa Taala secaro berjemaah. Dan Allah Subhanahu wa Taala memberi kesihate pado kito, walaupun dengan begitu banyak ujie-ujie dan cubae-cubae daripado Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, kito di penghujung surah Al-Muzammil, iaitu hari ni ayat yang ke-18 daripado surah Al-Muzammil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Ini duo ayat. Kerano ayat yang ke-20 tu panje. Ayat 20 tu panje, jadi kito baco hari ni duo ayat. Dan insya-Allah esok buleh jadi kito khatam surah Al-Muzammil. Jadi setelah mano Allah Subhanahu wa Taala cerito tentang, royak tentang suruh bangun semaye pado waktu male, qiyamul lail, royak waktu, royak gapo, dan pado akhirnyo Allah Subhanahu wa Taala meroyak sikit kepado Nabi supayo suruh sobar, dan jange duk kecek dengan ore-ore yang dusto, ore yang bakik bohong Nabi. Tu meroyak di akhirnyo. Mulo pado ayat 10 tu adolah tu royak tentang ore-ore mukazzibin, ore yang dusto, yang bakik bohong Nabi, tak terimo dakwah Nabi. Apo tu? Dan akhirnyo, mulai pado kemare, Tuhe royak tentang sekso ore yang dusto Nabi dan ore yang bakik bohong Nabi. Dan Tuhe royak tentang alamat kiamat. Alamat kiamat tu lagu mano, iaitu bukit bukau tu pecoh habih. Bukit bukau tu pecoh habih dan bukit tu jadi pasir. Dan Tuhe royak mari tentang Tuhe hata rasul pado tiap-tiap umat tu, ولكل أمة رسولا أن اعبدوا الله. Tuhe bakikkan rasul pado tiap-tiap umat. Untuk nak jadi apo? Untuk jadi saksi pado umat dio di hari akhirat esok. Jadi tiap-tiap umat tu ado rasul. Tiap-tiap umat tu ado rasul untuk menyaksi, untuk nak gi jinjang di depe Tuhe kato, kalu umat tu dakwo kato dio takdok sapa, hok Nabi, dio takdok dengar begotu begoni. Tuhe tanyo Nabi, Tuhe tanyo rasul, sungguh ke dok? Mako itulah, tu panggil kato saksi tu, شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. Tu شاهدا عليكم, untuk menjadi saksi atah kamu, kato sungguh tak sungguh. Padahal Tuhe tahu belako doh. Tuhe tahu belako doh. Tu. Tapi Tuhe kato lagu mano mu nak takwa, lagu mano mu nak hidup baik, kalu mu tu kufur dengan apo yang disapakan oleh Rasul. Apo hari ni, Tuhe royak lagi, tando-tando kiamat tu so lagi, السماء منفطر به. Salah satu tando kiamat esoknyo, pecoh habih langit-langit. السماء منفطر به, pecoh beloh habih langit-langit. Ha, langit begitu besa kalu kito tengok ni suk mato mande deh. Ha, ore kato suk mato mande tengok langit ni. Buke suk mato mande dok, lebih pado suk mato mande lagi langit ni. Gi ke mano pun, gi atah muko dunio ni, gi ke mano pun dok napok langit tu, tu nok royak kato besa. Deh, besa langit. Tapi pecoh di hari kiamat. Tu tando-tando kato akhir zame, nok suknyo dunio ni pecoh kiamat. Ha, tu pecoh kiamat, pecohnyo langit. Ha, tando kito pecoh langit tu, pecoh abih kerano bejale ne bule, bejale ne bite tu tidok mengikut re hok diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi itu semuo tu adolah kijo Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapo pecoh langit, pecoh gapo tu? Kana wa'duhu maf'ula, kerano tu adolah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Allah sudoh janji begitu di akhir zame, di nok suknyo dunio ni, bukik bukau jadi samo rato, langit pecoh abih, bite luruh abih, bule pun pecoh, matohari pun pecoh. Tu adolah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ahli hok dunio lah ni dio wak kaji kato, sabab pecoh kerano apo? Kerano bite apo gitu gini, tidok saling gatung-menggatung hok tu. Deh. Tidok saling gatung satu samo lain. Ha, tu sabab pecoh. Tu kaji dunio, kaji manusio. Tapi ni adolah janji Allah Subhanahu Wa Taala bilo akhir zame tu nok wi matohari tu besa pado bule, bule tu besa pado dunio, bite tu lebih besa lagi, tu pecoh. Kerano apo? Kerano kana wa'duhu maf'ula, tu janji Allah Subhanahu Wa Taala. Bilo janji Allah Subhanahu Wa Taala, pasti berlaku. Ha, pasti berlaku. Dok? Ha, pasti jadi. Ha, sabab tu kito tok soh duk mikir banyok lah kato, sabab gitu, sabab gini, sabab gitu, sabab ini. Semuo tu yang di Allah, bilo Allah tetak lagu tu, yo keno jadi lagu tu. Ha, keno jadi lagu tu. Ha, apo ore kito duk wak sabab itu, sabab ini, sabab itu, sabab gini, sabab itu. Deh. Ha, sabab itu, sabab ni. Ha, tengok masalah ore mati jatuh perau ke, takdok suk lagi sapa hari ni. Duk wak sabab itu, sabab ini, sabab ini. Padahal tu bendo tu, bendo Allah Subhanahu Wa Taala tetu doh kato ore ni nok mati sabab itu. Deh, nok mati sabab itu. Ha, kade lah ni duk geger gak buku kok cocok vaksin. Ha, sabab cocok jadi gitu. Padahal tu seno bendo tu kana wa'dahu maf'ula. Kana wa'duhu maf'ula. Tu janji doh. Nok sabab ko tu. Ha, sabab ko ni. Ha, tetapi manusio duk jadi baloh, jadi apo gitu, gini geger apo gitu. Takdok sabab apo, sabab duk tok percayo buku janji Allah Subhanahu Wa Taala. Kan Allah royak doh, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Subhanahu Wa Taala tok menyalahi janji. Ha, tok menyalahi janji. Semuo tu apo Tuhe wak lagu tu tu. Inna hazihi tazkirah. Kerano semuo tu Allah Subhanahu Wa Taala nok wi peringate. Jadi peringate bagi ore yang mukmin. Ha, jadi peringate bagi ore yang mukmin. Ha, jadi gitulah, jadi apo tsunami lah, jadi pecoh bumi lah, gepo bumi lah, apo itu semuo tu kejadie-kejadie duk jadi atah dunio ni tazkirah bagi ore yang mukmin. Peringate. Sanjalak bagi ore mukmin. Tapi ore tok mukmin, takdok raso apo. Jadi gitu, ha, sabab gitu. Ha, sabab gini, sabab gitu. Ha, Tuhe duk tarik sikit-sikit, Tuhe duk royak ke. Fazarni wa man yukazzibu bihazal hadisi sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Biarlah kijo ore duk bakik bohong mu, ya Nabi, duk bakik bohong apo gitu ni, biar hok tu kijo aku. Apo? Bagi ore dusto apo gitu ni, Tuhe sanastadrijuhum, Tuhe nok tarik sikit, haitsu la ya'lamun. Tiko mano Tuhe tarik? Dio tok tahu sikit pun, Tuhe duk tarik sikit-sikit. Mulo-mulo tu mato tok napok. Pah tu gigi nok mamoh tok leh hok kerah. Pah tu make tok leh. Sekaro, lepah sekaro, sekaro, lepah sekaro, sekaro nok make tok leh. Akhir keno pateh abih, make pucuk kayu kelik semulo. Nok make daging pun tok leh. Nok make hok bendo kolesterol pun tok leh. Kerano apo? Kerano daroh tinggi lah. Kerano kecing manih lah, kerano jadi kau lah, kerano jadi gitu, Tuhe tu tertarik belako. Tu adolah inna hazihi tazkirah. Tu semuo tu peringate bagi ore mukmin. Ha, peringate bagi ore mukmin belako tu. Ha, wak apo weh? Tak leh doh weh. Ha, Tuhe tarik doh tu sekaro. Tuhe tarik doh tu sekaro. Tuhe tarik doh tu sekaro. Tapi Tuhe kato, "Faman sya'a ittakhadha ila rabbihi sabila." Tapi bagi siapo yang kehendok nok ambik jale Tuhe, nok kelik pado jale Tuhe, sabila sebagai ambik jale Tuhe, hok tu selamak dio. Nah, selamak tu panggil kato ore mukmin. Faman sya'a, mako siapo yang dio kehendok, ittakhadha ila rabbihi sabila, ambik jale hok Tuhe royak. Jale Tuhe royak kato ore hidup mukmin keno lagu ni, keno turut Nabi, turut Rasul, turut Allah. Ha, hok tu selamak. Tapi bagi ore tak turut, hok tu duk serabut itu, serabut ini, serabut ini. Ha, kecek buku mati pun pecoh. Keliak, hinggo sapa sedunio keliak. Sapa senegeri keliak, ore serabut belako. Buku mati, buku gapo. Padahal ore yang turut jale Allah, turut jale hok Rasul royak, tak dok jadi apo, kerano tu semuo tu adolah innahu kana wa'duhu maf'ula, kerano semuo tu adolah janji Allah Subhanahu Wa Taala belako. Ha, tu. Sebab ini kembali kepado ore yang berime, kembali pado ore yang turut jale Allah, mako dio selamaklah hidup dunio, dio senenglah hidup atah dunio, tak dok keliak, tak dok gapo. Tapi bagi ore yang tak turut, bagi ore yang derako, bagi gapo, tu duk jadi serabutlah dio. Ha, ni kerano ni adolah apo? Kerano semuo tu Tuhe nok wak bagi ore tu mikir, ingak pado Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi biasonyo tak ingak, tak ingak situ. Dio tak napok situ, tak napok kato, oh, ni semuo Tuhe wak. Ni semuo Tuhe wak. Tak napok situ, duk sabik go tu lah, sabik go ni lah, sabik gitu lah, sabik gini. Ha, buku nok semaye terawih pun, bule poso di sejik pun, ha, gege jugo. Ha. Duk kato gitulah, duk kato gini lah, duk sabik Amerika lah, duk sabik go tu lah. Padahal tu Tuhe nok uji dio belako. Uji dio kato ore mukmin, tak leh semaye sejik, semaye di rumoh. Tak itu. Tak dok doh keno gi duk balah nge tok ime, balah majlis pun tak leh. Hanya semaye sejik, semaye di rumoh. Ha. Tapi Tuhe nok uji. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhe nok uji sapo dio wak amale paling baik, paling comel. Tu nok uji belako. Ha, uji Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kito kade-kade bertemu musibah nok penyakit, kawe keno uji ye berak weh kemare. Kau hidup seneng buke uji ye. Padahal seneng tu pun uji Allah Subhanahu Wa Taala jugo. Seneng uji Allah Subhanahu Wa Taala kan. Ingak ke dok dale masjid tu hari seneng doh. Ingak ke dok pado Allah. Ha, itulah. Ha, inilah sabik tu Tuhe kato, "Inna hazihi tazkirah, faman sya'a ittakhadha ila rabbihi sabila." Sapo dio ambik jale Tuhe, mako dio kembalilah kepado Tuhe dan selamak dunio dan akhirat. Itulah duo ayat pado pagi ni, mudah-mudahan kito buleh menambah ime kito, buleh menambah penawe kito kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.